Ag deirime Íseán Dhearnach, dóg méid baile San Ignacio chun an teorann a thrasnú go Guatamala. Thug méid taxi 5-10 go dtí an teorann, agus an sin thug méid collectivo nó bus áitiúil an 2 uair a cloig go Flores. Tá mé tríd, tá mé in Guatemala agus tá mé ag lurg na collectivos anis. Woo! Tí river trocha sé. Is busanna áitiúla iad na collectivos nach bhfuil anchláracha. Téann siad I dro áirithe, fágann siad nuair a bhíonn siad lán, agus níl aon teorann acu leis an líon daoine ar féidir le brú isteach. Sé an bealach áitiúil chun taistil a dhéanamh I America lár. Stopach an collectivo I Santa Elena agus an sin tros tapa tuk-tuk a bhí ann go Flores. Gracias. Díobh táimtarí srita an seo go Flores, tám ar an Oileán sin an áit leis na trosaitheoirí agus tá mé ag fanacht imrú na hóige a rís dar bannam la terraza agus seo é má hiomra tá sé banúsach ach ceart go leor tá seomar fulca saoil an sin so tá sé sa seomra gacrad ceart go leor tá sé ag stella báistí nó foréir so agus tá sé hana féin a 3 o'clock so thóg sé anna chuid am actually chun teacht an seo agus seáil isteach gacrad inis caithfidh mé airgid áil ceapan go bhfuil ATM a bhain ar an Oileán seo so seáigh mé sin amach a bia áil tuis go bhfuil agus an downer iminis agus caithfidh mé tros a churann áirithe I gcóir Tikal amárach sin an príomhrud I dhéanann daoine an seo I Flores. Is féidir leat é a churann áirithe tríd an brú na hóige ceapan cuma ach an seo Lárítar Spáinis a go bháin agus níl mo cuid Spáinis a cócóba agus bhuailm a bheith cinnte gúil mé ag dul I gcóir éirí na gréine mar deirtar gúil sé sin an ceann is fearr srisin tú an páirc náisiúnta a caraclog ar maidin so beidir go siúlaigh mé timpeall agus ciaigh mé tuis go bhfuil an áit seo anna ciún beidir go mbeadh sé níos fearr dul le tros nó cólach eile ní liscom bhfuil tá Tikal curtha an áirithe gom a gcóir amara bhí sé fíorheachar chun éirí na gréine é féin a eáil bhí sé thart ar €200 tá mé ag dul cóngracht an éirí na gréine so beidir go bheiceigh mé rud éigean so tá mé ag fágáil an seo Flores amárach ag lehuairtaréis a cethir ar maidin so beag ihe lua agam tá sé hana féin tá sé nach mór 6 o'clock so tá chun siúl timpeall beagáin mar níl an áit feicithe agam go fóil bhí cúpla job le déanamh agam so seo é Flores. Tá an áit seo go híomhing. Seo é Loch Petén sin anam an locha atá timpeall na háite an seo. Tá sé fíorheas anis chun lína gréine a eáil agus beidir uachtaróta bheith a gom. Chunig mé daoine le uachtaróta agus an sin bháil an uachtaróta. So yeah. Dar nóig bhfuil mé le cara nua ón mrú na hóige agus bé sin deire leis an ihe lua a bhí don bhadan lua. Díobh ar maidin agus fáilte roimh rih Tikal. Tá sé fós an lua ar maidin tá sé a 7 o'clock inis
agus fuair roiint cafe agus bricfásta beag an sin tá míad dír chun teacht isteach níach mé éirí na gréine ann ach chunig mé é ar an slíon sin agus bhí sé go háling ar fad ach tasach anna lua don lá bhí ann darig mé ag lethirtaréis a trí armadan so tám thuirseach tá troirí a going a nómh agus tám le grúpa agus tá scetamíní orm inis mar tá míad ag crí láir an domhain MÁIGIGH. Seo é áit anna háiteach sa cultúr MÁIGIGH, seo é an cathair is táchtaí in áiríre agus de bhí i gcóir na céadta. Tá míad i lár de caithreacha is mar deirfa, so tá míad chun an ceann seo a drapa leis an troirí inis dúirt sé go sé ceart glóir agus tá staire aimimid a taobh hir so tá sé níos sábháilte agus níl tú ag dul ar na clochanna agus mar sinnte so níl tú chun éon rud a scrite agus tá sé ard glóir so tám ag tinú leis an bhreacha eáil. Bhí an sibhialtacht seo ar siúil ó 900 rihchríos go dtí 900 AD agus an sin bhí maith ar an sibhialtacht an seo. Rud anias nach raibh agsú leis ná go bhfuil sé leabhartaréis a thugtanis, so níl sé rólua a thuile agus níl sé gnóthach. Agus seo an príomháis, níl anna go daoine timpeall na háise, so níl sé cóplódathe nátí tenítsa nó rud mar sin. Bholthing an troirí díobh a tuisgúil anna cuid ólas faoin áit agus tá sé go húntaach chun na héan agus mar sinnte eáilinn sin crín comma nach bhecinn féin anna sa múl ó thaobh an nádúir de comma agus na hanmhathe tá le fáil an seo sa dofar. Comá leis a bheith thar a bheith tágtach i gcultúr MÁIGIGH, buineadh úsáid as Tikal freisin mar bheann rebelúnach sa scanán Star Wars episóda 4 A New Hope. Tugtar an tanam El Mundo Perdido nó an domhain cailte ag an áit seo agus tá anna cuid struchtúr ann, tá anna cuid fós a bhfuil clúdathe sa dofar. So tá sé anna múl ar fad agus an sin dúirt an troirí trasúing go bhfuil níos mó ná 10,000 struchtúr fós ann gan agus tá siad clúdathe. So níor bhís go greibh an méid sin an. Wow, well, Tom Creeknathe I Tikal inis agus Tom Arash an seo I Flores agus láden sco a bhí ann. Bhí an trust ar siúl ar feig hart ar de nuaire, so tá tuirse go damhnarm ach is fiú é ach inis ceapan go bhfuil sé bhd níos déine ná mar atá, níos seach a cathair clog ach tá ochras an damhnarm tá an duine so just tá ag siúil timpeall na háise, bhíos ag iarraigh rud a agrú a gcóir mar tá lá eile fágtha gom an seo I Flores agus nílas a gom cad dhéanaigh mé ach ceapan go bhfuilm in ann caithreacha chur cíos agus siúlaigh mé timpeall beag an iad mó mar tá Flores go híomhing anna dathúil ar fad.
Well díomharíis maidin ó Flores fluc thosaigh sé díreach ag báisteáil siad bhí sé anna trom ar fad ach tá sé beagání níos trimime inis. In nómh tá láháin fágtha gom an seo i Flores agus tá mé ag ligint mescí. Bhí bricfásta bhfuil brunch in áíra íomhing a gom sa bhílann sin sa bhílann gurm agus maple itachína an tanamatá agus bhí sé den sco agus an ráirc. Seo an roiach ón bílann so bhí sé sin gohíomhing ar fad. In nómh tá sé ar inting gom kayak a chur ar cias agus beagání kayaking a dhéanamh ar an loch seo. Is féidir le dul go dtí an taobh eile. Deirtar go bhfuil trá ann so tá sé trim agus tá sé gaiirí teachtaireacht in nómh so ceapan gur smaoinemh má é sin. Tám just ag siúil timpeall na locha an seo ag lurg kayaks mar tá is agam go bhfuil siad ar fáil ar cias ach níoch go mé aine ar an loch ag déanamh an kayaking so neadidir cad é an scéile sin ach féic mé timpeall na háise ciag mé cad é an scéil agus bhálam dul go dtí an taobh sin agus comála sin tá Ileán beag seol an sin Ileán beag agus tá muséum ar an Ileán sin so bhálam é sinna eáil comá. Daimsigh mé iad bhí siad éasca go leor so rockibéis seachadis. Tá sé á dhéanamh gom éasca péasca tá mé ag dul chuig an Ileán saolann sin caiigh mé rá bhíochtta dhéanamh inis tá scoil ag boga so níla man ar an tafada dhéanamh ach tá sé seo co-íomhing anna bha chun mescí ligint. Tá tar éis sríise go dtí an céad spotta den lá an céad áit agus seo é a Ileán leis an muséum an sin so tá sé anna bheag cóglóise sin Flores. sé Santa Barbara anam an Ileán seo. Tá 5,700 piasa máigigh sa bhúséum seandálaíochta atá an seo. Thaspáin an túnéir an seo mé timpeall a ferma freisin lena áirítear srac-féachaint ar an bhac melipóna gan stéine atá i Moza. Ra panales aquí, mira. Wow. Ahí es la entrada, mira. Sí, veo. Sí. Wow. Sí. Lads, tá dron nuachta gom. Coil mé an GoPro. Ní creid an gár hála sé. Bhíos i measc storm agus bhí sé go hanis ar fad agus bhí an GoPro ag an taobh ag tafada. Oh wow, bhí léim. Úntaach an sin, tá daoine ag léim ón rope. Agus bhíos istigh ag roint féir agus bhíos ag iarigh é a thógáil amach a rís toscraibh sé sais don séireach, storm a bhí ann agus sleannig sé isteach san isce. Now tám chun dul ais. Onas go méid sé fós ann mar tá sé dain ach níl sé rógáin tá go bhfuil sé istigh in roint féir ag an bank is tóca so tá chun dul ais an sin ach you know what ní hé dara an dana tá mis a ceirc leir bhí an storm go hanis bhí tinteach agus turnach ann agus mór an túa é tasú gan go méid mé ann na físeán a thógáil uig tus go raibh na físeán an tafada haar bar, tá an áitse go híomhing. Ach inis tá mé on thorthaigh rope swing agus seo an ceann scríbe i gcóir inmh so tá sé go híomhing ar fad. Is úntaach é chun de scí ligint, is féidir le bia agus beor agus rud éigeanta thógáil an seo agus is féidir le léimteteach. Well gach géine, tá mé nach mór críoc na heile Flores inis. For éir ní rás an ann an GoPro I'm siú níos luútha. Chuig mé ar ascatí an áit agus bhí teachtaireacht ann agus an bucail beag, bhí bucail beag ann agus bhí sé carúlab ag lurg an GoPro. So fair play dó, bhí na daoine anna canálta le tána daoine híomhing an seo cuma ach foréir tá sé imethe. So inis tá mé ag críoc an ihe le tacos ón sráid, féachaint siad go híomhing, tá ochras an domhain agus tá mé ag imeacht go luath amárach ag a seacht ceapam agus tá mé ag dul go séimeach timpeall. Ach sin deire le Flores agus Tikal, sé seo na príomh rud gur léig mé faoi nuair tá tú ag teacht an seo go Guatamala. So tá anna cuid trosthóirí timpeall na háite, tá sé sa bhálta, tá sé deas, bhí sé ag crobáistí go minic an seo ach seo an séasúr fluc atá going. So caithfidh tú teacht an seo agus go dtí an céad ráid eile. Slán libh.